Mi tin un pregunta. Awe ta hasi ocho dia ku nos ta tin un apagon na Aruba. Ki garantia nos tin ku no ta bai tin e dia aki mas? Por ta Alfredo por yuda nos? E apagon, e blackout. E blackout. Kiko nos ta hasiendo pa evita ku por bin un blackout atrobe? Korekto? Sí. Sí. Sí, en berdad, un siman pasá nos ta, lamentablemente nos ta tin un blackout, anto ku eigenlijk ta tabata dos nan tabata ta, un parti mainta kuart pa sinku e otro rond di ocho or. A base di loke a sosodé nos a bai hasi evaluashon interno, asina nos ta hasiendo investigashon as we are speaking, e ta bai tin un rapòrt preliminario otro mañan. Anto a base di cual nos ta determina kico ta e causa di e incidentenan incidentenan djaluna, dus e dos blackoutnan, anto a base di esey pa formula medidanan pa evita repeticion. Anto nos ta consciente cu e ta e tin un impacto grandi riba nos comunidad, anto cu nos no tin solamente wak e parti di tecnico, pero tambe Manera nos a menshoná ku nos ta bai dor di un transishon di teknologia den e kompania. E teknologia bieu di vapor nos ta abandonando pasobra esei ta netamente ta usa hopi azeta. Nos ta bai pa esun di motor ku ainda ta usa azeta pero muchu ménos, manera awor nos a ilustrá tambe ku konsumo atraves di e añanan kon nos a bah'é. I e transishonnan ta bin ku su retonan, pues esei tambe nos tin ku atendé Siguramente den e siguiente periodo kinan y den combinacion cu loke a sosode un siman pasa.